Ну что, элит? Угу. Угу. Elite. Let's go. Ну что такое? Эй, подорвися. Ладно. Щака. Щека, щека. А як ты паспеў? Як Ну, ты в сэнсе? паспеў? Что поспел? Як ты паспеў гэта зрабіць? А? Ай, блин. Наш пострел усюль поспел. Что тут у нас? Аргус. Аргус нормуль. Юпл. А, боже. Лучший. Ты что, лучший? Не, я лучше не брал. Аргус. Элит. Здоровый, Никит. А ты забыўся усё ў гэтай гульні, не? Ну, я забыўся ўсё ў гэтай гульні, здоровый, Нікі. А я не. Я ўсё не забываю. Ну, дык ты У мяне выдатная памяць. Угу. І выдатны бробат. А, дарэчы, а у тебя прокачанная такая штучка, как бы твой робот тебя лечил? Што не лічу? Куды не Ну, лічу? каб лечил ён цябе, калі ты А, ну, паміраеш. уключана, уключана. Вось і добра. Інакш я думаю сабе, а можа, ты гэта не ўключыў ці ўключыў? Уключу ж ужо. Гэй, Катя! Чакаю ця. Увогуле трэба было сказаць: чакаць цябе. Чакаць я цябе. Угу. Давай мы разберемся у розных мест. Ну як у розных месцах? Я разберуся там, где ворагі, ну, там, где гэты значок, а ты разберися у портале. Я ў партале разабраўся, ідзі забірай лут. Вось, нарэшце адкрыўся. Так, зараз забяруся. Я там уже разобралась. Всё. Можешь просто забирать. Всё. А ты? Вось тут вось я збіраю, а ты там збірай. Ой, ну забірай, забірай. Я забрала. Ну добра. Всё роўна па дарозе пойдзем, збярэм па дарозе. Нікога так. І так нікога няма такая. І ты такі думаеш: «А добра, дык разабралася». Добра разабралася, ну малайчына. Дзякуй. Ой, божечки. Я просто кидаю свои гранатовые патроны, каб разнести усіх, хто на моем шляху кідаецца на мяне. Эй, пачакайце. Не чапайце памаранчаваце кухараце. Чаму, можа, тут нешта карыснае? Дарэчы, гледачы, лепш паглядзіце наш стрым мінулы з хуткасцю 2, а не звычайны. Добра? Інакш Будзе гэта вельмі будзе смешна. Вельмі смешна ў канцы, вельмі. Там, дзе мы прыходзім да берага і я такая: Всё, давай тут разбираться. Так, что тут? Ага. Таму лепш так паглядзіце, вельмі смешна. Я сама не магу адарвацца ад такога. Вось чаму я і заліпаю ў сваім ютубе. Хі-хі. Всё, я тут з усімі такая разабралася. Заходзь. Апгрейды бери. О, легендарная. Ты зайшоў у портал? Цябе чакаю. У портале. Які портал? Ты. А, у фиолетку? Так, я там ужо ўсё разабрала. Таму. Ну, всё, забрал. Мы так хутка з гэтым разбіраемся, мы добра ідзём. Слухай. Але ў зімнім там будзе проста шакіруючы. Угу. Ну, что ты померла? Выпадкова. О, жабка. Жабка, что ты нам продаешь? Ладно, новый свиток. Дзякую, жабка. Дзякую, жабка. Дзякую усім жабкам гэтага міру. Эй, харе помирать. Дзякую усім жабкам і кузнякам. Эй, за куды? Куды несе тебя? Куды, куды? У пруды пожалуды. Ой, зноў такі гэта квадрат. У пячаць. О, ух ты ж! Ах ты ж гарэза, у цябе мая улюбёная зброя. И ты себе такую знайти? Толькі недзе ў глыбокім свеце, які будзе вельмі глыбока ад мяне. Ад зарашняга свету. Вельмі, вельмі глыбока адсюль. Ад Мінску да Маладзечна. Хе. Вельмі, вельмі далёка. Ты змагайся. Як табе моя гісторыя? Добрая гісторыя, але змагайся. Змагаться? У мяне, дарэчы, 1117 гэтых монеткаў. Ой, духай сабе, выбірай сабе свиток добры. Дарэчы, я свитки выбіраю па рэдкіх, звычайных і легендарных. А трэба чытаць апісанне. Усе гэтыя такія дурныя. Не, ну мы ж не будем мяняцца зброяй. Не, не будем. Ну просто я б хацела на аргус хаця б. Ці ты аргус памяняў? Аргус ляжыць у мяне. Ну, давай памяняемся аргусам. Ідзі бяры. Дзякуй. Не, просто у мяне не было гэтай зброі, як просто. Ну так бяры, бяры. У мяне будзе цяжкая, ну, пістоль з гранатавымі гэтымі самымі патронамі. Дабы здаровая была. Зараз дайце мне трошкі пабіць свае фанты вінаградныя. І зараз хуценька. Ніякіх праблемаў. Эх, ну табе пашанцавала, у цябе ёсць цэлая грамавая. Не, я не. Ой, ну добра, добра, добра. Я не добра, настойваю, каб ты просто аддаў, ну просто мне шкада, што у мяне няма. Вось выпадзе табе, і добра табе будзе. Ну. Як добра, што толькі у вельмі маленькай колькасці босаў аднаўляюцца шчыты. Гэта вельмі добра. Дзякуй, што ўсіх выбіў. Ну не ўсіх. Они выбили. Да. Ай! Всё, час принести свою. А! Дарэчы, у мінулым стрыме я чамусьці не вельмі хутка казала, а ты. Не, я пра хуткасць памяняць. То тады ты там вельмі, вельмі хутка гаварыў. А калі я грала, я вельмі хутка гаварыла, і было да-да-да-да-да. Ну проста вельмі, вельмі. Ну, ўжо мы гуляем у іншую гульню. Чытай уважліва світкі. Не-а. Усім какачэнне. Какакачэнне. А вы? Дарэчы, калі хто-небудзь з гледачоў бачыў Гары Поттера, то тады мне вельмі падабаецца Гары Поттер. О, новы. Ну, усім какакачэння. Эй, не ходи без меня. Але пасля лову будзе перапыначак, добра? Не. Чаму не? Ну все, уже другие перепрыжки. А я хочу. Куды? Луву. Луву, луву, лава, лава. Чипи, чипи, чапа, чапа, луви, луви, лава, лава. О, громовая у жабы есть. Гэта ў цябе. У тебя нема? Дайце паглядзець. Не? Але можешь мне скинуть? Так як скинуть? Ничего не ляжыць. Купить и скинуть. Калі я куплю, яно просто заменіць мою зброю, якая у мяне ёсць. Ну, спачатку Зараз возьми я спрабую яе, потым скинь на. Ты будзеш слухаць, не? Зараз паспрабую, нічога пакуль што не бяры. Цяпер бяры. Всё? Ідзі апгрэйд зрабі. Ау! Да ну! Ау! Ах ты ж! Зараз атрымай, мартышка! А! Мартуха! Пупуха! На мяне! Вось і ўсё. Ён як быццам бы сам сябе высасвае такі. Эх, Што, ты перапыначак хочаш? Угу. Толькі вельмі маленькі, добра? Та хвіліна. Хвіліну. Угу. О! Падлячылася? Не. Наперад. Лепш увогуле памру. Жартую. Дык а ты ўключыў мікрафон ці як? Усё ідзе. Дзякуй. Всё, сёння юбілейны выпуск. Трэба зрабіць з злобнага Падынгтона блінчык. Масленица всё-таки. Сёння ўвогуле масленіца. Так. Сёння масуся. Божа. Рабі нешта, ну. Што ты стаіш? Выбач, але ў мяне тут шакалад. Ну, дык адкладзі, потым возьмеш. Куды? Что, дать своему енотику ды моему Падынгтону? Так? Ці як? Ці як? Другая хваля! Божа! Третья хваля. Всё, усе? А колькі у цябе здароўя максимум? 203. У мяне таксама. І гэты стрым я таксама пагляджу з вельмі вялікай хуткасцю. Ага, не цмякай толькі. Каб было вельмі смешна, мне трэба чмякаць. Не, Як мага хутчэй, каб гэта было турба моц. Не цмякай, во здаровы прыйшоў. Я элітную яшчэрку прызвала. Ззаду. А я гэтай жабе падстрачнікі даю. А падстрачніку не хочаш? Вялізная яшчаравая паскуда. Божечки. Дайте мне хотя бы. А, ну. Рэжыкі. Эжики. Пакуль. Ніхто гэтага не адчуў, вам падалося Усе чуюць. ўсім. Усе чуюць. Вам падалося. Это просто страшны сон. Забудьцеся, як страшны сон, такога не было ніколі. І да пабачэння, дарэчы, ўсім. Дзякуй. Happy Halloween, Happy Halloween, Happy, Happy, Happy Halloween, Happy Halloween, Happy Halloween, Happy, Happy Halloween, Happy Halloween, Happy Halloween, Happy, Happy, Happy Halloween. А чаму Хэллоуін называецца Хэллоуін? Халлоу. Хэллоуін. Win гэта Таму што увогуле Hallow. пераможца. Гэта не ты win. Гэта халлоу. Win. Win — гэта канчатак, які абазначае нейкі дзень. А Халаў гэта канун. Канунны пераможца? Канун ночы усіх святых. А чаму гэта канун ночы? Потому что так оно и есть. Ночь усіх святых это называется. Чаму? О, так, і вясёлых калядаў. Да нас прыйшоў зноў Джока. О, Джока матэматык. Ну так, што ты ляжыш? Што ты робіш? Стою і выбіваю. Стаіш дзе, паглядзі. Нека. Падыдзі. Можно я тут хотя бы кого-нибудь позабиваю? Ты хочешь просто проиграть? Лис, не хочешь гулять? Заканчивай. Ну, ты в одно место. Блин. Я уляпалась! Ну так ты не уляпывайся. А куда мне не уляпываться? Никуда не уляпываться. Я просто неуклюда. Не, ты нешта придурвайся, харе. О, сундучок, куферчик. Ну да каго ворагі засталіся? А, пофигу. Дзюна нейкая, нейкія пясчаныя чарвякі. Нека, ты дзе? У гэтай штуцы. Штуцы-друцы? Тут табе падказалі, што Халлоус гэта якраз такі святыя. Ну, не тое, каб такі ўжо святыя, але нейкія мошчы. Так, а як ты туды залезла? Показываю зараз. Не трэба. Ну, Я разберусь. Да ё-моё, ну чаму ты першы, ну? Ты ж там уже была? Чаму ты заўсёды першы, а я чамусьці апошні і павінна табе ўсё паказваць? Я уже разобрался, дзякуй. І зваліўся, дзякуй. Да ну! Ты не сможешь. Ну, что ты мяукаешь? Я так само. Ты Да блин! Я тут ни при чем. Да блин, а. А! Рэп помирать. Я тебе не подыму. Ну так, не подымешь. И заскокивай. Не атрымалася. Happy Friendship Day. А дакладна Джока прыйшла, зараз праверым. ты запісаў мяў? Каб было. А навошта, Джока, ты запісала вясёлых калядаў? Ну, таму што мы пра святы гаворым. А, так гэта, ну, смяротныя мошчы, Джока. Дары смерці — гэта мастацкі пераклад, а так, ну, нейкія Зразумела. святыя рэшткі, якія нясуць Зразумела. смерць. Аліс, я не табе расказваю. Зразумела. Я ўсё зразумела. А вось святы Падынгтон не. Падынгтон, нам трэба дайсці да святога Падынгтона, а мы тут. А потым гэты святы Падынгтон, ён возьме сваю штучку і будзе нас ад свята Падынгтаваць. Всё, я не пойду туды болей. Всё. Не пойду. Я не. Правильно, солнце, постой за сябе. Не пойду. Не, я Пикачу. Ты больш нікуды не пойдзеш, добра. Зразумела. Значыць, стрым заканчваецца, так? У мяне і так здароўя няма. А ў мяне Никуда ёсць. ходить. А у мяне няма. А ў мяне ёсць. Боже. У мяне ёсць з сабой цэлых 10 тысяч пирожков. Рожков. И пирожков. Рожки есть. Так? А пирожков нет. Happy Friendship Day. Боже. Я тут один буду змагаться теперь? Так. Пирожочек. Пирожочек, еще пирожочек. Класс. Добро, что хоть пирожочки были. Боже, да откуда их столько? Тишина, спокой. На ты покрыдился? Чаго я? Я бука-бубука. Так, где жаба? Няма. Где жаба? Ой. Где жаба? Нема жабы. Няма жабы. Выбачаюся, што ігнаравала ўсё. Не памрэш тут. Конечно. Ой, да памрэш тут, потому что тут шляпки у тебя тут. Царапки. Бабки, царапки. У бабки на дорозе, пироги на прозе. Як тебе моя рифма придуманная? Обалдеть. У Джоки на порозе Боже, яшчэ адзін. ходит кот. Задам наперад. Ходит, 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 ходит кот на задних лапках и мурчит. Табе, табе, Я ўляпаўся. Джока, Джока. Нормально, Джока? І схопіць паскопваць. Калі-небудзь я зраблю так, каб табе таксама быў бачны чат. Зараз не. А хто узгадаў пра каляды, скажыце? Джока, хто узгадаў пра каляды? Скажы. Я молодых злі лапы, ла-ла-ла-ла-ла. Блін, яшчэ ліся. Нашему лису отгрызли лапки, лапки, ла-лапки, на поросе царапки. О, божачкі. На порозе драпки. Ла-ла-ла-ла-ла. Драпкі, дзе выхад адсюль? Котик, воркотик, лег. Котик, воркотик, лег на животик, лапку поднял, фу навонял. Крэветачка. Нека, а ў Джокі ляжыць котачка побач. А ў цябе? А у меня дома. Я зараз яе напалохаю. Бебе. Так, я цябе аднавіў. Давай не памірай болей, калі ласка. Бу. А! Меня боженька обновила на. Приветушка. Ну что ж, приветуся, пакуйся. Ты лічыш? Мгм. Прывітуся зараз табе наваляе? Не тебе. Усім. За тое, што ты не любіш мяне. Жартую. А чаго ты адразу на цябе, га? А чаго ты не на мяне, га? Чаго на мяне не нападаеш? Креветка. Креветка тупорылая. Не урыла, а закопала. А да можно у нее просто стрелять без конца. Ну, хотя я б вельмі хотела, каб гэтая креветка высунула сваю мохнатую сраку. А дакладна Боже. хвост. Ліса. Ладно, табе капец. Нарэшце мохнатую сраку выплюнуў. Ліса? Добра. І ў мяне не патрабіў, бей, бей, бей. Мохнатую сраку. М. М. А калі яшчэ раз яна будзе высоўваць свой мохнаты хвост? Кажу ж, я з ёй вельмі айхна разбяруся. Да, гэта лёгко. Креветка. Хвост. Я таки надо. Ой, да чаму на мяне не нападаеш, га? Креветковый потомок. М? Креветочка вон моя. Ты прыйшоў за тым, каб дастаць з майго страўніка тых креветак, якіх я з'ела? У салаце креветкавым? О, не, ты за гэта пашкадуеш. Потым. Ай! Калі ты гэта хацеў зрабіць, то тады ўсё, ты пашкадуеш. І не лёгка, а вельмі жорстка. І вельмі балюча. Угу. Вынесем табе ўсё здароўе. А? Стат, як табе такая ідэя? А я не думаю, что уже голову вынеси. А! Ага. Я думаю, что на меня не нападет. Ты? Котик, котик. Эй, креветка. А ты? Я таки ведала, что ты так захватишь. Ну? Ау, ух ты ж. А? Я тебе робот подлечить. Да чаму ты боишься гэтай креветухи? Таму што яна злая. И что, усе гэтыя персонажи яны злые? Эх! А куда я зашла? А никуда. Креветка! Ай, да ты! Креветка, ты зусім? Креветка, не могу. Ай. Мы хутка ее вынесем. Би, би. Нарэшце. Ой. Да потомок антозавра нарэшце выйшаў ад нас. Сышоў ад нас потомок антозавра. Так. Угу. Thanks. Ідзі возьми ножовочку, калі трэба. У мяне ўжо ёсць. Не, гэта і менш эластычная. На ты. У галаву. Так. А, ты ўзяў гэтую штучку? Ну. Якая пажырае гэтыя чабурэкі. Ага, і крэветкаў. Нашчадкаў іхтыязаўраў. Ну, Правда? Не. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вось гэта ням-ням-ням. Так, У нас всё, давай. морепродукты. Морепродукты. Яны тут сур'ёзныя. Добра, перапыначак кароткі. Дык што ты там села, паела, далей пайшла? Эй, эй, ну. І ты ў мяне пытаешся, а куды пайшла? Ну куды пайшла? Тут няма другой дарогі. Ну, куды толькі. па жалуды? Па шакалад. Па шоколад? Не, морапрадукты. Фу, я не люблю морепродукты. Зараз іх проста разрэжу вам усім. Але вы так любіце. Зараз вы і атрымаеце свае морепродукты. Эй, харе паміраць. Я выпадкова. Выпадкова, выпадкова, выпадкова. Бульбу смаж. Не, я рыбу смажу. Усіх смаж. А ты нікога не смаж. Капу смаж. Ты толькі капу смажаш, а так нікога не смажу. Nice. І ты такі ў мяне пытаешся, а куды ты пайшла? Зараз. Куды я пайшла? Ну куды ты пайшла? У разлом ты пайшла? Ага. Нага. Хня нейкая. А можна казаць «хня»? Не. Можна сказаць «хна». А хня? А, не. Нельга. Ці хня нельга. Можна сказаць «ня». А хня? Не. Хня табе ў будучыню прыйдзе. Ну як туды залезці? Ніяк. Проста хня табе дапаможа. Папрасі хню. Яна вельмі добры настаўнік. Па вось такіх вось experiments. Іх! Ну, а далей куды? Нікуды. Шкада, што мы не ўмеем забірацца. Ну, так не ўмеем, у гэтым жа і прыкол гэтага платформінгу. Ну, карацей, я не ведаю. Тут трэба ўверх. Дык а як? Вось на гэты верх. Ну дык а як? Калі шчыра, я не ведаю. Так, тут нейкая прыступка. Ці мне здаецца, што ж гэта такое? Ну, я не ведаю. Блин, ну як забрацца? Не ведаю. Ну. Ага, і пайшлі адсюль. Ну, добра, пайшлі. Мы ўсё роўна не разумеем, што тут адбываецца. Ну, нейкі куфар. Ладно. Куды далей? У портал. А ты подумаешь, а где я? Ай, харе. Давай без хованкаў. Хованкі, хованкі па ўсёй карце, ха-ха-ха-ха. Тут і так хапае усялякіх гэтых Божачкі, заскокаў. І раскопаў. Мне так хочацца ўжо пайсці гуляць. Там паглядзець наш гэты стрым з вельмі вялікай хуткасцю. На-на-на-на. Вон. Усіх на морепродукты пераманую. Я усіх вас перамарыную на шматкі барбекю з рыбнымі шчупальцамі З рыбнымі палачкамі. І шчупальцамі. Шчупальцамі? Шчупаць усіх будзеш? Да Жабка. не, есть и шчупальцы. Жабка. Я всех просто выбираю. Бачиш, як я усіх вибиваю? Ну ты крутая. І толькі шчыты у мяне пагоршыліся. Ну, зараз здароўе. Ну, я крутая. Я такая, так. Ну, забілі адзін аднаго. Гей, ну! Блин. Я выпадкова, правда, я не хотела помирать. Але там, правда, таки вкусно. Ну что ж, на гэтым мы стрым скончым. Та жартую. Ладно, яшчэ раз я хочу провізію зрабіць. Ну, на гэтым мы скончым лепш стрым, таму што ўжо позна і хочацца ўжо ўсім спаць альбо заняцца іншымі справамі. Таму усім да пабачэння. І усім добрага вечара і сноў добрых. Папуль! Як табе? Ну ўсё, выходзь. Да я проста зрабіла правізію. А такія зараз я ўжо не буду рабіць. Я проста хачу гуляць. О, да я зараз памерла. А у цябе хапае ўвогуле грошай? Я зараз пагляджу. Хапае, хапае. Дарэчы, Джока, у мяне пытанне да цябе. Ты ведаеш, хто такія інтыязаўры? Іхтыязаўры. Іхтыязаўры. Я чакаю адказу і буду глядзець у чацік. Ага, 700. У мяне няма 700. Угу. Няма. Ну, значыць, я буду веселиться. Да я жартую. Я хачу пагуляць. Всё. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Let's break. Charging crash. Так, ну тут будут щупальцы. І ўсе будуць шчупаць. Толькі мяне за мае паводзіны, як ты і сказаў. Блин, мне трэба сабраць золата, это тебе аднавіць. Ага. Ну, то на мяне раўсці за адной маленечкай сцэнкі, якую я не буду рабіць зараз і каб скончыць стрым. Вось навошта? Проста пажартавалі, і хопіць. Як ты сам і кажаш. Боже, хулі ён вылез? Ты адкажаш на мае пытанні ці не? Я нічого не чуў, што ты гаворыш. Я вельмі заняты бойкай. Вось навошта на мяне раўсці за адной маленькай сцэнкі? Я проста пажартавала. Пажартавалі, і хопіць. Вельмі добра, пажартавала, і хопіць. Ну, навошта усё, тады на мяне спыніся. гаварыць? Я за гэтага на цябе пакрыўдзіла. Таму што ты разумееш. Ой! Дай! Монахи нейкія, божачкі. Апошняя хваля. І у цябе поўнае здароўе. Это ненадолго. Надолго, надолго. У цябе паўнюткае здароўе. А ты за конеголовыми ходишь? Не ведаю, зараз паглядзім. Поглядим. Паглядзім, зараз паглядзім, так. Просто мне Сказаў, паглядзім. Падалося, паглядзім. Вось і добра. Але ж калі б не падалося, то ты б Я цябе исправила. Ну, хаця гэта і было. Ты першы раз сказаў «паглядзім», а потым я цябе исправила «паглядзім», і ты сказаў «паглядзім». Слухай, ты ў чаце Дыскорда ёсць? Ты гэта мне? Табе. У чаце Дыскорда. Я не ведаю. Ну дык паглядзі. Не вельмі дрэнна цябе чуваць. Я ёсць у Дыскордзе. Я гэта выдатна ведаю. Зараз паглядзім. Так, я ў Дыскордзе. А колькі у цябе там монет? М? Ну ты можешь меня оживить? Потому что Мне 972. цяпер трэба жаба. Капа жа. Жаба капа. Капа жаба мне трэба, так. Угу. Дарэчы, ты ведаў, што замест паліцыянт можна казаць коп? Ці гэта Не, гэта рознае? сленг. Гэта сленг. Коп і Гэта сленг. Што такое сленг? Сленг — гэта значыць не літаратурная мова. Боже, дзе капа? Жаба, а не капа. Капа жаба. Ну так, капа жаба дзе? Капа жабка недзе там была па дарозе. І будзе яна ўвогуле. Гэтая жабка, яна альбо каля каваля, альбо без каваля. Альбо жабка, альбо просто каваль там і няма жабкі. Вельмі добра. Мне, слухай, цяжка тут змагацца аднаму. Ну, мне таксама тыя часы, калі цябе не было, таксама часта змагалася за сваё жыццё і тваё. Я брала вельмі шмат гэтых манетаў, каб цябе ажывіць. І, Манакі дарэчы, не гэтыя яшчэ тэлепартуюцца. Дарэчы, лепш не пасоўвайся ў гэтыя кругі, інакш у цябе душу будуць высасваць. Божа, паглядзі, які вылез. Ай, гэта краб. З яго Ну. крабныя чыпсы можна зрабіць. Містер Крабс. Так, з губ. Гэта ж лобстер. Так, гэта лобстер, у якога быў вораг, гэты самы жучок. Карацей, гэты лобстер з Губкі Боб. Але цяпер няма лобстера, таму што Губка Боб памёр. А ў лобстера не засталося грошай, таму што ён вельмі любіць грошы. Так, і калі я зараз зраблю апгрейд, я цябе не ажыўлю. Так, не оживишь. Ну и ты будешь сам разбираться с боссом. Я буду. Не, я не рада. Калі там будзе змей, то тады я А гэта тым што? больш. Не. Веселка? Не, дзякуй. Там ворагі. Правда, шкода, что у нас. О, маленькие лобстеры. И капы. Ну такія ўжо і маленькія. Не, я про маленьких крабов, якія былі, і якіх ты уже забіў. Якія просто вылезаюць з мора. А тут усё нешта вылезае з мора. Куды ні глянь, усе вылезаюць з мора. Ой, монахі, божа. Ой, ты паглядзі, там вусень. Ой, не вусень, а щупальцы. Медузы. І щупальцы. Ён збіраецца мяне пашупаць недзе. Так, пощупать тебе за твои мягенькие ушки, а потом пощупать твоего пингвинка. Зараз тобі капець. Трэба мяне шчупаць. А я зараз не агідна сябе было там? Агідна. Я проста назіраю ж. А Так колькі я у цябе цябе яшчэ грошай? добра чуў. Вон паглядзі, бачна ж. У мяне на камп'ютары не. Ты ж назіральнік. Не бачыш? Не. 1000. Вось і добра, зато купіш мяне. Мінус, бо у цябе тады застанецца 300 манетаў. Медзякоў. 300 медзякоў. Калі я выжыву? Назад. 1000 з чымсьці ці проста 1000? 1100. Ну, так 1200. 302. Не, 500. Яны ж пруць і пруць, божа. Ой, гэта трэцяя хваля. И потом четвертая хваля, самая опасная. Божа. А ты расходишь, расходишь? О, лобстер пришел! Добра, што ён без шчытоў. Зато у яго вялізныя багажнікі ззаду. Ён што, некуды паехаць сабраўся? Можа, на Напэўна. круізным лайнеры там Сабраў усе паплаваць? свае рэчы. Так, і пакуль ён сабраў усе свае рэчы, гэтыя рэчы яму спатрэбіліся ў бойцы, так? Так. З іншымі тымі, якія яму не роўныя, якія яму не браты, а тыя, якія яму ворагі. Нармальна расказала? Ну, спытайся ў лобстэра. Лепш бы я спыталася ў Джокі. Партал адкрыты. Ну так, адкрыты, таму што ён быў на замку і яго не было там. А ён такі бах і з'явіўся з ніадкуль. З бездані нашага сусвету. З чорнай дзіркі прыляцела яшчэ адна маленькая чорная дзірка, а дакладна партал. Як табе? Чорны партал. Божа. І наступнае. Ну ё-моё, табе дакладна капец. Мне дакладна капец. Не капец, потому что ты меня купишь. Купляй, купляй. Да ну нафиг, ты дорогая. Колькі? Зараз пагляджу. 939 рублёў. Ты что? А у цябе? Ну, ёсць у мяне, дык што, мне трэба на цябе ўсё траціць? Ну, калі не хочаш, то тады сам змагайся. Добра. Жартую я. А у меня 1089 гэтых. Ідзі апгрэйды зрабі. Ой, не трэба. Трэба. Заўсёды трэба. Бузя, бузік. І не бузі, ідзі, ты будзеш змагацца. Я буду змагацца, а ты проста стреляй и поддакивай мне. Божачкі, гэта ж гэты. Ураборас. Не, гэта Кецалькаатль. Не. Гэта дакладна Гэта Кецалькаатль. Рагаты змей. Ну дык Кецалькаатль гэта пярнаты змей. Што ты А смяешся? что, пярдзіш? Не, ён з пёр'ямі. Я думала, што ён пярдзіць. Не. Хаця хто яго ведае? Можа. Ё-моё, гэта ж элітнае! Тут яшчэ складалей! Не! У жабры яго, у жабры! Лепш бы ў рот яму. У жабры. У рот. Ай! Да цябе б робот вылечыць. Мне Калі прыляцела. заўгодна. А мне прыляцела шчасце на нябёсах. Ты б так і сказаў увогуле, калі б памёг. Жабры, У пысу, у жабры, у вочы, у жабры бегу. У вочы! Крытычны урон у яго ў жабы не свецяцца. Мне не светит счастливое и солодкое жыццё ў раю. Мне Да не блин. светить, вось ну не светить. Не светить мне нічога класнага. І мне зараз капец. Ад гэтай жабравай штуки. А? Да вы! Достали! Ну, а я скочила. А мне нормально. А! Ну, мне все еще нормально. Божачкі. Кошечки. Да не Да мне нормально. Мне кайфас. Табе кайфас, а мне капец. Да Хвост. легко. Лёгка? Мгм. Я памёр уже 300 разоў, куды лёгка? Якіх яшчэ 300? Яшчэ 300. О! Ён яшчэ і Откупил. плюецца. 300! Откупил программиста! Эй, Откупи! Эй, Я сказала откупи. Харе працягваць. А подкупи. Займіся справай. У цябе тут вон чарвяк. Это не червять, а змей. Хай сабе, А мне хай сабе нормуль. нават змей. А мені нормуль. А мне серпентуль. Да колькі гэтых хэллоу яшчэ тут будзе? Шмат. Шмат Нейкая тысяч. Мядуза гаргонаўна нейкая, божа. А мне нормуль. А мне не дармоль. Мяне забілі? А мне не. Мяне ніколі не забіваюць. Пакуль што. Божачкі. Вось цяпер гэта ўжо занадта. Да што ж будзеш рабіць, ну? Да перапрыгивать табе трэба, алё. Я не паспяваю. Ах вы ж. Я хутка за вас памагу, вы здзекуецеся? Всё, я бяру сваю цяжкую артылерыю. Мне капец. Калі я буду одна тут, то тады мне дакладна капец. Хутка яго выб'ем. Ай! Божачкі! Вау! Бейце мяне! Як? Як так хутка? Ну вось і я не ведаю, як так хутка, божа. Гэта зусім хутка! Божачкі! Яшчэ трошачкі. Ай! Мяне зараз проста званітухі! Ой, мяне таксама ўжо нешта млосна. Нешта марская хвароба ўжо вяртаецца. Божачкі! Да ну вас! I knew it! А вы будете хвалю рабіць? Блин, ён мяне ляснуў яшчэ раз, ну. А мяне ніколі не ляснулі пакуль што. Мяне не Памажыце! Ты вельмі шмат разоў памёр, а я не! Я ні разу не памерла ў гэтай сітуацыі. Я толькі што не памерла. Я ніколі Ну за як ён мяне гэты. дастае, як так? А мяне чамусьці не дастае. Мне і ты такі кажаш, табе шанцуе. Не, таму што я гляджу на ўсё гэта і сачу за сваім Ну здароўем. як ён мяне дастае? Божа, без Зараз гроба гэты было б хаос зусім уже ніяк. скончыцца. Гэты хаос зараз скончыцца. А мне лёгка. Мне вельмі лёгка. Я ні разу тут не памерла. Ды ты яшчэ і падумай, як ты будзеш там жыць у марозе. Ага. Я не ведаю, як я буду жыць у марозе, але ты не памерла, а я заўсёды. Я ні разу не памерла. Вось ну ні разу ў гэтай сітуацыі. А я за ўсіх, божачкі, здаецца. Да что ж это такое было? Капец. Что, на мороз идем? Угу. До Паддинтона? Так. О. Пайшлі. Так, давай перапыначак, я не могу. Я столькі раз памёр, што мне трэба перапыначак. Добра. На злого Паддингтона. Мы Падлячыся, тут будзе Мы едем до жорстка. злого Паддингтона. Злы Паддингтон, мы идем. Злы Паддингтон. Ён сядзіць у сваёй пячоры. Ты будзеш ісці ці не? Есть мармалад. Але раптоўна ў яго скралі мармелад. І скралі хустку з шапкай і ўсім гэтым. Таму Ён злы. Ён зрабіў сабе артылерыю, і ён стаў вельмі злы. Тут яшчэ прышельцы І маю на нам ўвазе. трэба будзе зрабіць гэтую місію, якая патрэбна ўсім. Стапе, апгрейды. Як табе моя песня? Песня вельмі добрая, апгрейды. Вельмі добрая? Well, hi, Mr. Fancy Pants. Містер Фэнсі Паддингтон. Fancy Pants. Я тут ні одного здоров'я не потратила. У мяне грошы скончыліся. А у мяне нічога не скончылася, у мяне ўсё добра. У мяне ўсё добра. Я як з гэтым змеем усё раблю. Зразумеў? Ну, Так што мне не трэба? Элітны. Божачкі, ну ё. Ну ё. Да их тут целых три. Давай. Давай. Достали мяне. Достали мяне. Вы достали усіх нас. Вы достали усіх нас. Вы достали, достали, достали. Своими Эй, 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 лапами. Своими Успокойся. Лапами и рогами и съели своими черепами. Аліс, успокойся. М-м-м. А что, тебе не падабаецца моя песня? Успокойся. А, ну чаму табе не падабаецца моя песня? Мне ўсё падабаецца, успокойся. Дай мне адказаць у чат можа хоць камусьці. Мы з кожным разам заходзім усё далей і далей, таму што мы ўжо праходзілі гульню до конца, Джок. Так, але з звычайным, а на эліце мы вось Блін, всё дасюль равно яшчэ грошай не няма. даходзілі. Сюды мы на эліце яшчэ не даходзілі так. Мы на звычайке даходзілі до конца гульню. Так, мне трэба грошы. О, грошы. Грошы, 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 грошы. Мне трэба грошы. Дзе каваль? А мне добра, у мяне ўсё кайфасна. Вось падумай толькі, ты ўжо Блін. памёр. Ты Я не ўжо туды- памёр адзін раз, а я не. Аліс, успокойся. Ты туды пайшоў, туды, туды. Я не туды зайшоў. Мне трэба каваль цяпер, блін. Грошы ёсць, каваля няма. Я заблудзіў. На табе. Трэба проста з боку ў бок. Трэба страляць. просты савецкі, ага, з боку ў бок. Стрейф гэта называецца. Лепш бы ты Не проста памірай. хадзіў з боку ў бок. З боку ў бок не памірай. Тут гэтыя З марскія боку ў бок і коцікі. страляў. Так, чый памёр? Падымай. Мой, я памерла. Робот памёр. Але не мой, твой. О, Малайчына, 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 поздравляю, малайчына. Аліса, тихо. Не захоўваецца, Джока. Гэта роуглайк. Тут усё пачынаецца спачатку пасля смерці. Так, калі ўсе паміраюць. Як у Ну. робаквесце. О, жабка. Тут захоўваюцца толькі некаторыя апгрейды, якія ты. Стоп, маё жалезнае крыло, яно памерла. Вось. Але прагрэс ён кожны раз новы. Таке да жопкі. І ў гэтым прыкол такіх гульняў. Кожны забег ён своеасаблівы. Так. Там будзе яшчэ Гей, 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 возрождение. Гей, гей, гей. Змагайся. Я змагаюся і гавару. А яшчэ плюс уворачиваюся, я гляджу ў камп'ютар і гавару, так можна, усе могуць так. Акрамя Не ўсе. некаторых. Не ўсе. Ну, не ўсе. Бойка патрабуе ўвагі. Увага ў мяне вельмі вялікая. І вельмі вялікая канцэнтрацыя маіх пальцаў. Яны проста ходзяць па клавіатуры, нават калі я не гляджу на яе, і проста Ты проста супер. Гэта як быццам бы хадзіць, не гледзячы на ногі. Ну так ты ж ходзіш, не гледзячы на ногі. Хутчэй за ўсё, я гляджу на ногі, таму што я Не. думаю, ці спатыкнуся я, ці не. А цяпер глядзі, правядзі сабе эксперымент. Калі ты будзеш глядзець на ногі і думаць, ці спатыкнешся ты, ты не зможаш хадзіць. Таму што гэтым займаюцца не твая галава, а іншыя механізмы тваёй Лепш бы псіхікі. мне проста прама. Хай. Не, ну калі я хаджу, то тады я некаторы час Всё, проста всё, гляджу. уважліва. Я крутая, я проста вельмі крутая, я толькі адзін раз памерла, і ўсяго І таму толькі. ходзіш і шаркаеш так, як быццам ты з Шаркаўшчыны. Ага. Чый робат памёр? Мой. Таму яго і няма. Дык, ну, Не ажыўляць магу жа ж трэба. вызваць. Е, Ажыўляць трэба, нажимаю. ажыўляць. А я не від. О, зараз ён Талерка, ажывіцца. Зараз талерка. ён ажывіцца і Талерка, всё, ён у мяне. Талерку збій. Добра, ведаю. Таму што ён шчыты дае. Да ну. Вось мой робот. Талерку збей. Я зараз. Ай, да ну! На. Маему роботу трэба. Всім трэба, талерку збій. Ладно. Добра. Ладно, дзякую. Я проста возродилась, мне не шкада гэтых ракавінак. У мяне 353 гэтых Слухай, ракавін. яны нас выносяць з аднаго удару. Збівай талерку. А, добра. Але ж іншыя, яны у нас таксама цэлі. Уварочвайся ад іншых, талерку ніколі не саб'еш, мы прадулі. Ай. Мне патрэбная канцэнтрацыя. Нармальная. Блин, Зараз. якая здаровая талерка, ну. Ну так, згодна. Вельмі здаровая. І ўсе такія здаровыя, слухай. Талерку. Ну, цяпер я два разы памерла тут. У цябе ракетныя удары ёсць. Талерку, іначай беспантова іх усіх машыць. І мы гэта ўсяго толькі на першым узроўні. Ага, таму што эліта. Тут мы яшчэ не былі на эліце. Угу. Але нармальна так. Сярэдні ўзровень для мяне. Ну а самы экскантрычны гэта ўвогуле мядзведзь. Падынгтон. Мы не дойдзем да Падынгтона, калі мы не саб'ем гэтую талерку. Заб'ем, заб'ем. І вельмі хутка зараз. Almost! Almost! Got it! Всё, перамагаем. Не, не перамагаем. Перамагаем. Пакуль без мяне ты не пераможаш. Дык а навошта ты памерла? Таму што ў мяне проста здароўе вельмі хутка. Таму Ну так у цябе робот ёсць, трэба стаяць так, каб цябе маглі ажывіць, ну. Пакуль. Ты без мяне не зможаш гэтага зрабіць. Не смогу, ну так а ты гуляешься, ты просто хочешь Я памерці. Гуляю, я усіх выбіваю, я не спецыяльна сама Не сябе выбіваю, я падкручу. проста выпадкова. Я проста Не. усіх выбіваю. Я выбівала гэтую талеку, я бачыла сваё здароўе. Я Не. проста бачыла сваё здароўе, я хацела дабіць гэтую талеку, каб табе было лягчэй. Так можа, ты не будешь подкручиваться? Ну, Ты ж думай, где ты Стоп. стоишь. Зможаш мяне купіць? Божачкі. Ты зможаш мяне купіць? Ага, калі я дайду до такого месца. Ну так. Божа, вось і Паддингтон. Не, не Паддингтон, гэта ўсяго толькі другі ўзровень. Ну і ўсе гэты гіпербарэйскі йогуль. Йотуль. І у мяне няма другога робота твайго. Ну так. Блин. І мяне самой няма. Якая я... А ты мяне, дарэчы, не называў ніколі разумненькай, калі я проста ўсіх выбіваю, а ты проста сам цябе выбіваюць вельмі хутка. Таму што ты не занадта разумны для гэтай гульні. Ну, я не пра тое, што ўвогуле неразумны. Проста ты вельмі шмат, цябе вельмі шмат разоў выбіваюць і ўсё гэта. Гэта проста ты вінаваты, таму што... Во, жабка. Нарэшце. Ладно, я табе дапамагу. Паводзь сябе. Ой, да я паводжу сябе, божачкі. Зато і монетки мне. Дзякуй, што ажывіў мяне. Не лезь! Не лезь наперад. О, мае улюбёныя маржулі. Маржулі, ты паслухала мяне? Эх, талерку выбівай. Хаця Маржулі, можам і без талеркі не лезь абысціся. наперад, без талеркі нам трэба абысціся. Каб яе не было. Ай, мне трэба нейкая схованка. Эх, almost got it. I've got something You've got it, for okay. you. You've got О, да. it. Ён зараз падзарвецца, гэта Я папады даю, дзед а мне яго. трэба ўвогуле ажывіць свайго сябра. Аграмензнага. Шкада, што няма нідзе жабкі. Жабка ззаду А, засталася. ну я пойду до жабки куплю что-нибудь. У меня 9 938. Правда, калі ты памрэш і ўвогуле цябе не паспею твой ажывіць, то тады не. Таму, хаця не, дзякуй, То я не тады буду ні нам на што. капец. Ідзі апгрэйды зрабі. Калі ёсць за што. Да ёсць у мяне 940 гэтых манетаў. І зараз будзе яшчэ больш. А у мяне няма столькі. Ну, у мяне Не лезь. Ауч. Я казаў, не лезь. Ну, пакуль. А, не пакуль. Добра. Застануся зноў-такі дапамагаць табе. І самой атрымоўваць задавальненне. Таму што я не ведаю, што будзе далей. З Паддынгтонам. З Паддынгтонам будзе жорстка. Вельмі. Ён проста нават на нармалёвым проста не магу падабраць слова. Ну ты можаш не лезці, но наперад. Талерка. У мяне 1154 монеты. І зараз будзе яшчэ Всё больш. роўна. Валі талерку. Да я вывалю усіх. Всё, моя цяжкая артылерыя зараз прыйдзе. Зараз прыйдзе. У цябе ракеты ёсць, алё. Ведаю, яны мне не патрэбныя. Вельмі добра. Давай прайграем. Да мне гэтыя ракеты не патрэбныя просто. У талерку бі ракетамі. Ай, да я ўсіх просто выб'ю. Каб не было каго лячыць. Ладно. Ладно, іншае. Ну. Хотя подлечиться можно. Не лезь. І наступная станцыя. Муа. Не, няма наступнай станцыі. Не наступная станцыя Падынгтон. Шкада. Наступная станция, мы помром. Не, не помром. Со мной ты ў бяспецы. Ах вы ж. Нічога мне не далі. Выдатна. Дзякуй. Так а что у нас тут? Где? А, блин. Табе таксама нічога не далі. Так? Мне дали прокляты скролл. Не адыходзь ад мяне. Ну так Иначе там я же помру. было написано «Проклятый свиток». Так, я павялічу сваё здароўе і броню. На колькі? Колькі у тебя? На 20% талерку. Не адыходзь ад мяне далёка. Чаго не ад цябе, а можа ад робота? Ад мяне. Ты не заўсёды можаш мяне падлячыць. Ты пачула, што я сказаў? Ну ай дурні. Але ж мне ўсё роўна трэба адыходзіць дзеля таго, каб... Не трэба. Да каб... Хутчэй за ўсё ты каля мяне трымайся, інакш ты вельмі моцна Мазгі пакалечваешся. уключы і не лезь наперад. Ну лепш ты в мозги уключы і не памірай. Інакш мяне ўжо Вярніся дастала. назад. Так, трэці раз памерла, добра. Ладно. Клятые вы свитки, ё-моё. Божачки, да колькі іх? Іх просто вагон. Згоден? Не адыходзь ад мяне. Божачки. О, дарэчы, мой робот. Что-то помер. Блин, ну еще яго няма. Моего робота. Магазин. А яны вельмі жорсткія. Тут усё вельмі жорсткае. Подумай, як Падынгтон. Ай. Божачки, давай адпачнем. Я хочу адпачыць. Божачки. Не, ну давай адпачнем. Так адпачывай, ну. Не, перапынуць. Не. 3 хвіліны, таму што перад босам трэба адпачыць. О. Я не глядзець мультыкі, я праўда стамілася ад гэтых усіх. Вельмі добра, адпачывай. Добра. Ад мяне не адыходзь, іначай я памру. Добра. Чап-чап. Не, зараз. Зараз падвінуся. Зараз уладкуюся, каб было мне Ага, кайфаёва. Каб Падынгтону было зручна цябе есці. Не, каб не было яму, каб было мне проста зручна яго. Давай. Блин. О! Рэальнасць хаосу. О, апгрэйдзікі. Жабка. Море жабка. Карасінцик. Так, у гэты Ага, партал і нам грошы. трэба. Куды ты? Хто гэта? Гэта ж хаосіт нейкі. Нябесны пажыратель. Ага, дзе ты? Ну так я ж сказаў, пачакай, мне ж трэба апгрэйды зрабіць. Гэта нейкі хаосіт страшны. Гэта не Падынгтон, божа! Нам капец. Цяпер табе капец. Ну, Гэта ж нейкі крышталічны нургал. Гэта нябесны пажыратель. Ну так нургал, божачки. Дед, что с тобой стало? Трэба яго выбіць. Выбіць да таго, як ён проста будзе проста непераможным. Капец, ён мяне дастаў. А мяне не. Вось цяпер моя чарга пашкадаваць. Ну не. Яна мне не дасць капца. Эх. Ну так не дасць. Блин, ён калідоры робіць. Ну так. А ён падобны на бога. Ён падобны на Нургла. На бога. А Нургл і ёсць бог хаосу. Ён зараз непераможны. О, боже. Ай, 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 ай! Ау. Божа! Ай, мяне падсмалілі. Ён зараз проста непераможны. Усе пераможныя. Так. Ай. Было балюча. Ну, теперь твоя чарга пашкадаваць. Не, ну я его выбиваю, правда. Ну так давай, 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 давай! Теперь моя шкада. Ай! Твоя шкада. Пашкадаваць. Пашкада. Божачкі, ён мне зрабіў каліду. Але Ён дзякуй табе за зараз каліду. зробіць бобо. Да нічога ён мне не зрабіў, у меня кайфа. Мне проста норм. Зараз мы з яго зроб... Да зноткі ты непераможны, ё-моё. Ну, што табе купіць? А. Ляснуў мяне, гад. Табе капец. Табе капец. Да ў яго аднаўляецца здароўе. Ну так і валі яго. Я ўвогуле памерла. Навошта? Я выпадкова. Все роўна навошта? Будзе табе капец. Блін, як ён так аднаўляецца? Што яму зрабіць трэба? Ну мы хотим спрабуем. Што, у чым яго сакрэт? Падынгтон быў яшчэ кветачкі. Трохі блюзу яму ў пуза. Што ён, блін, запускае нейкае ражно? Ай. А! Дапамажыце! Ну ўсё. А. Смяротны грэх обжорства. Верно, так и есть. Чёртово обжорство. Ну что ж, Aggressive Craft бяром. І у нас есть яшчэ трошкі, што тут ХП. На ХП не хопіць. А на што хопіць? Інкрипти. Што я яшчэ тут не прокачаў добрага? Ну, О! А тут что? Крыты? А тут столькі ўсяго смачнага, не ведаю, што взять. Мгм. Так, Джока, вось гэтыя штукі яны на ўсіх персонажаў і яны захоўваюцца. Што і дазваляе нам стаць больш крутымі. Лаунчеры, Projectile Speed, пістаўляў, боже. Мгм. А может, подкопить? Ці не подкопить? Возьмем грошы. І ўсё на гэтым. Confirm. Ну. Пакуль. Ну, пачакай, пазбіраем, што нам далі. О, Сёння быў вельмі смачны забег, правда? Мгм. Правда, Яночка? Ага. Ну все, заканчиваем. Пакуль. Бывайте.